rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón Bormar maze Myanmar lage bút gorer, ei gorer, sei gorer, bái, hí duniyar loi kilingeci goríbolla, duniyare sók bandíbolla, ei gorer. Ére bút óiyore kaida kanun mozin ade kessú óiye de nila nai. Ne Win óite loiyore Min Aung Hlaing foijjonto zedún decor bútore zate hoiye ujucce buli hoó, Naingan Tamada buli hoó, Pidai Winji buli hoó, endilla zedún dai dhoóñr ókkol óiye yer, hín bekkún ódde military banaiya kanun. Buzone, Ne Win óite loiyore Min Aung Hlaing foijjonto zin dase military gua agenda banaiyé, honno bade honno ki ham faibo, hone ki ham faibo, hone bade hare dibo, hone bade hare dibo, endilla ítara ziba agenda banaiye, agenda mozin dase hamin óiye diya. Min Aung Hlaing dase kakuye ujuttú lami zai, híyan dase hí tarik tarik gua maincóre diba diya, nama fora bele dikké onora. Ezzon bade ezzon, ezzon bade tin zon tara. Buzone? Zibare diye Min Aung Hlaingor ham yián, kakuye uju cók, íba bule Daw Aung San Suu Kyi re cúru óite aijja foijjonto bon goijjé de, ziyól háçar de, u kunire maijjé de, ín bekkúnor plan banai diyé de bóli íte manúic. Sokol to cúror sokol dóilla dekí malla. Cúror sokol dóilla. Zone íte Min Aung Hlaing tún ar hóraf óibo de, íte hóro. Zone íte hóro. Íte military endilla mozbut goríbo de, tarar icára maze nase man. Eng gorí íte sala zaibo bóli wada goijjé. Íta, íte ere decor bútore zedún maincóre kotol goijjé, zedún maincóre dóri bon goijjé, Daw Aung San Suu Kyi re ziyól maijjé, endilla de, tamada u mingor di giya maijjé, ei bekkún hítar plan hoódde. Bekkún íte plan di en hoódde. Te íte nizor manúic, ítare tuli aniyore ehón kakuye uju banai diyé de Min Aung Hlaing. Buzón niya? Ende kanun mozin óite buli ere Min Aung Hlaing lamattú suwing hoódde íte accíl de dui nombor. Kakuye uju cók. Ítara no de. Ítara ani diyé de. Buzón niya? Ere planor maze Tenzing e asé, Tenzing ore dahá giyé, Tenzing o asé. Buzón né? Tóile ere Borma military hókumotor kanun kessú bodolibar nái bái. Kessú bodolibar nái. Duniyai mari dile loi dibo hoódde bái, ín de asé bout duror hotá, ín ói no fare de hotá, añár kéyal mozin de asé. Ín dila, Allah Allah de nái. Toi ehón beci añárattú Rohingya koumottú báfor de hás gorí. Onora hóbor maze fúnot dóibo. Bangladece yó arekbaró elan gorí diyé. Rohingya ókkolor loi wafes repatriation goráibolla buli military hókumot loi ítara arekbar hotábattara hoiyé. List gosá diyé de, ete asé Bormar torfóttu juab aiccé de, hodún ítara gosí loibo, ya arekbar óiba hotá íba soler. In repatriation, Rohingya refugee re repatriation or mutallek hotá hali soler de, hodún military hókumot loi. Mog bagi ere to kobza goijjé de na, Mog bagir de asé. Ere añárar murubbi ókkol udda kéyal goijjíl de, Mog bagille añára agreement goijjé malla. Rohingyara de asé, Moge Mogor dec banaibo, Rohingyara ítara fargaraibo, ítara alli de asé añára, mane ettefak gorí Rohingya refugee loi zai, endilla ekkán bout bála sinta goijjíl ere. Ehón dekí de hín kessú no, hín bekkún mulki. Mogore beci din foito no dibo ere, Arkanot. Buzón né, ibá ze dóra dóijje Min Aung Hlaing e, buzón né, ibá kanun, ibá boiyera. Ibá muúmikká, ere hono bagi bari táito no dibo. Buzón né? Tóile Mogore táito no dibo. Ankorib Mogottú yó óde óde dá goi foribó Mog bagittú yó. Tóile Min Aung Hlaing e óde óde zibá yar age Ne Win ottú kanun banaiyé, aijja foijjonto óde óde híba kanun híba bodolibar nái ere kessú. Ere hono kessú, 1982 lor kanun buli hoó, na township foicá fomai kanun updi buli hoó, ín bodolibar nái. Ín Rohingya buli óde óde táibo. Tóile repatriation ehón óde Bangladece yar agor dóilla military hókumot loi gorédde. Hotábattara military hókumot loi gorédde bái, buzón né? Tóile Rohingya koumottú, Rohingya koumor murubbi ókkolottú kucíc gorá foredde duniyar udda hátot loi. Tóile magar kanun mozin Rohingya de genocide háiye koum hísafe, Rohingyalla buli ere hoddúr gorí fare, zeddúr gorá fore, heddúr hók adde hálali sañte ettefak unity óiyere anda anda gorí duniyar muúntu héen gorí Rohingyar kessú hál óile óiye yón. Héçe ar noóile Rohingya koume, Rohingya koum hoiyóre de asé Arkanor zominor hók loiyóre oinno koumor dilla bosobas gorí faribó hoó de yían de asé mor buzá mai no aiyé mor bái. Zonne Allaye bekkúnore hefazot gorouk. Há, diyan rasta. Ekkán de duniyai lo mozin de asé, duniyai lo de asé, mane lobby goríyore, héen gorí Rohingyar hók hásil goron, yían de dekí de dure. Ar ekkán de yar age hoiyé de, moidanor maze lami de asé, Allahu Akbar hoiyóre Rohingya musolman hísabe nizor Rohingya koumor hókolla buli de asé juddojuhud goron. Yían rasta añára Rohingya koum musolman hísabe yían añára kúla. Te hámica hotá yían hoói de. Zonne Allaye bekkúnore fura Rohingya koumore buziyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddojuhud goríbolla Arkanor zominor azadilla muúmikká aiyé de Rohingyar future, Rohingyar generation aiyé de ítara asé komse kom oinno koumor dóilla azadi zindigi Arkanor zomin maze gorí faribá nize nize. Naingan do tamada. Ek nombor, dui nombor, tin nombor, hotá buijjó né? Ene uottú dehá diba óilde နိုင်ငံတော်သမ္မတ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင်။ နိုင်ငံတော်သမ္မတ thókom sendá be hodún faiyé, thókom be 429 bút faiyé be. Thókom sendá me mane bút faiyé de be. သမ္မတ óibolla, buzón né? Tóile yían cúttu zimma ဒုသမ္မတ, ဒုတိယသမ္မတ, ဒုတိယသမ္မတ maze ek nombor, ဦးညွှန့်စိုး hoó de íba. Íba thókome hodún faiyé, 126 bút. Ar uggwá zimma maiyafua dehór, íba maiyafua de asé, fura Borma muluk, Bortaniyattú azadi faiyé, foila motto သမ္မတ maze maiyafua íba, mane, sit failo diya. Buzón né? Íbar nam óilde ဒေါ်နီနီနေ။ Íbaye 29 bút. Buzón né? Tóile íba tin nomborot diri. Lekin dinúa ek nomborot diba, uba ek nomborot ဒုသမ္မတ 1, íba ဒုသမ္မတ 2, maiyafua íba. Iín ezon baade ezon óiye bidiriya. Tóile iín ódode မင်းအောင်လှိုင် or agent amodin óiye duwa. Ar bút goijjé, tút goijjé hoódde eçe yá, thókom sendá me name hoódde ín de asé, ín ódode ítarar maincé diyé de ítarare. Eçe baár manúic hon nái. Ódode ítarar military maincé ítarare bút diyé de. Buzón né? Te ín ódode ítarar agenda banaiyé de hé mozin. Te မင်းအောင်လှိုင် ehón de asé, နိုင်ငံတော်သမ္မတ, íba kaku yó uzu cúar nái. နိုင်ငံတော်သမ္မတ fura decór raza. Héngori giyé, hoóñtte giyé, hon sonot giyé, yiánor ekkán tarik Burmese or maze leká, English ot asé, zara fori zano English Burmese, onora fori saile buzi fariba. Toi tarik yián de asé, fori saile mani buzá za de, Rohingya hoó de koum íba de asé, Arkanor maze beci deri toliti asé, uggwá Arkanor nosoli koum. Ítara din Islam dormor maze no accíl. Tarikor zoriya buzá za de, ítara Islam dormo no accíl. Te Islam dormo Arkanor maze, Rohingor maze, keéngori giyé, hone niyé, hoóñtte giyé, hon sonot giyé, yián de asé, eçe clear gori leká asé. Zara Burmese fori zano, English fori zano, onora fori saile fakka gori buzi fariba. Rohingya koum hoó de íba Arkanor uggwá nosoli koum. Rohingya Arob decóttu giyé de no. Arob decóttu din Islam, mane dawal Islam Arob decóttu giyé de. Hotá buijjó né? Te yián eçe clear bábe leká asé, hon sonot giyé, hone niyé, keéngori giyé, din Islam dormo, yián de asé clear gori leká asé. Zara Burmese fori zano, English fori zano, onora fori saile buzi fariba. Toi hotá hoitam saidde, Moge Bormaye Buddhist ókkole zeto mani killing kecce goribo gorok goi, zeto dhoilla killing kecce goribo gorok goi, sóiyi tammaingore honodino buzai no faribo. Iín óiye de sóiyi tammaing ókkol. Iínore duniyaye zane. Iín kobba tammaingor maze asé. Myanmar tammaing no, Myanmar tammaing ottu ítara buzai faribo de. Kobba tammaing ottu honodino buzai no faribo. Tolla hoidde ehón no manile Rohingyare Rohingya hoi. Age zaiyore Mogottú Rohingya koumore Rohingya koum hoiyore Arkanor uggwá nosoli koum hoi mana foribo. Military zalem hukumot Bormattú yó, mane Rohingya koum uggwá Arkanor uggwá nosoli koum hoiyore mana foribo. Okto uggwá aibo de mor bái, buzó né? Lekin añára át bodi boite no faijjum Rohingya koum. Iínor maze Borma military hukumote sairgán jet plane loiyore de asé, ítara zaga ziínor maze mani thík gore, ót gore. Arkan óite cúru gorí bekkúlla. Endilla bóle bombari gore de 30 minit óite 40 minit foijjonto tara zaga ziyán maze thík gore, yían maze mare. Ei sairgán jet plane. Buzó né? Toi yar age goto giyé de Marcor maze bóle Arkanor Okto óite, endilla Ponajung óite, oinno oinno zagar maze zeçé zeçé Mog bagir gáñthi ókkol asé, dekíba onora eçé, iín zobordos bombari goijjé. Te Mog ókkol dát de dekíba onora. Te Borma hókumot de asé, dehá zadde, age goijjíl de yíattún aró dhobol hámela, ya háwaiya hámela óite, zomini hámela óite gorér hoór. Lekin Mog bagir midhiyattú, ítara de asé, Braikka fúrudda kobza gorí félaidde endilla dehá za. Age to maze eçé military midhiyattú hoódde no, iín agottún aró ítara dhobol bombari gorér. Mog bagi óite oinno oinno bagi fáthi ókkolor uore, zeno ítarattú mani cylinder gorí féla fore, zomin eri di dhak uore. Endilla bombari cúru goijjé Borma hókumote. Te muúmikká ki óibo de andaz, Allahu alam. Te ehón dehór, Min Aung Hlaing e de asé, Kakoye ucce cóttu lami zaiyóre ite asé, naingan tamada bonibálla buliyóre de asé. Tamada boni giyói. Ei kólottú ítara de asé, jose de asé. Atimme eppi gori félaiye naingan tamada hoiyóre, foinno onora. Toi mumkin zaiyóre hondilla hálot, de asé, Allahu alam. Toi Min Aung Hlaing de asé, naingan tamada boinne de, tare te boinne de, yíanor maze de asé, kula tamaga óite naingan gai de asé, yíanor maze China yían leka no gore. Yían accept no gore, buzón né? Zin baáror oinno oinno party ókkol asé, Borma military hókumotor hélaf. Ítara yíanor maze abas ókkol tuler, házuri public ókkol abas tuler. Military hókumote ítara de asé banaiya kanun mozin, agenda mozin de asé, ite tamada boner, uitare kawi uju uju banai der, ítare yían banai der. In tar mon mozin gorédde. In public or tanda mozin no. Yían duniyar law kanun mozin no. En hoire de asé duniyai óite public e de asé yíanore inkar gorer, endilla dehá. Te mumkin ite de tomar je bola zori de asé, ite naingan tamada hoire de asé, kólottú mane jose faisala gori der. Yíanor maze mumkin hondilla hoó de yían decor hálot, Allahu alam. Te dua goriba decor bútore Rohingya ókkol zin táki giyói, ítarare Allaye hefazot gore fán dehór, ítarar uore beci bák musibot Arkanor maze bumbari goille, Rohingya ókkol more de. Ar bumbari gore de yó Rohingya ókkol zere zere asé ere ere. Te inde dehór onora fottin fúnor. Baade yó Rohingya ókkol nizor koumolla dua goijjó, Allaye ítarare hefazot gore fán. Ar baki Rohingya ókkol zin aijja 8-10 bosór fán Bangladecor zominor maze refugee hálot maze guzara gorer. Ítara yó nizor hók loiyóre Arkanor zominor maze zagi fare fán. Military zulum zaibar baade Mog bagi aiccé, Mog bagi Arek zalem. Iín aiyóre ódde Rohingyare genocide goijjé de, iínor kessú añí nizottu futhú diyé na, mori zar. Ítara aibar somot zeda asé, hondilla handar anda goijjé, jan basaibálla buli Bangladecot dai de. Hodún manúic Mog bagi de asé, drone hamla gorí mari félaiye. Zin ere hóbor maze uçí aiccé dekí, dirin dira no dekí de házar házar asé, cót no, házar házar asé. Tóile hás gorí kule hale hoitam mone hoódde Rohingya koumore. Arkanor zominottú añára ere kúci aiccí diye no, ar ere hóbor gorom maze beraite aiccí diye no. Zalemor zulum bordac gorí no fari, jan basaibálla, izzot basaibálla, iman basaibálla, Bangladecor maze añára zahara luwa foijjé. Óre zulum goijjé de, añárattú fora giyé goi, kemor maze dekí de, kemor hálot dekíle de asé, ítara aiya hísabe fori giyé goi. Ítara aiccé kiyólla, ítarattú ki gora foitto, rasta ibá hárai félaiye. Añí yar age hoi de asé, mane, añárar bura buri zeto mori zaibo ni, kemor maze óibo de fuain hínottú Arkanor hotá hono monot no táibo, ítara Arkan no sine. E refugee maze zindigi gorédde insanor zindigi, híndilla buli tháribo ya. Refugee zindigi ítara gorédde híndilla, insan híndilla gorí zindigi gorédde duniyar maze thári. Kiyólla ítara asól no deké. Ar ere refugee kemor maze zat kiyólla refugee bana foijje Bangladecor maze, yíano ítara hoi no fare. Kemor maze ze aiyaci, baf re baf, dekílam de. Mozlum ókkole híndilla aiyaci goron, tokriban asé, hók no mane falla. Mozlum ókkolottu oukat no foron sa. Mog Borma Buddhist ókkole Rohingyare genocide goijjé de hín, tarik hísabe nizor aiyédde nosol nosolore de asé zanai don sa, tar demag maze gorai don sa. Lekin añárar bura buri uddá híyan no gore, hók adai no gore. No goronor zoriya to zin nosol ókkol noiya aiyér ítara de asé Arkanor hotá forai féler. Rohingyare zulum goijjé de hín de asé forai féler. Rohingya Arkanttu ere aá kala foijjé, refugee kala bana foijjé. Hín tarattú fusár goille noiya halotor maze kessú hoi no fare. Aiyaci hoile aiyaci ere. Dekí de kemor endilla aiyaci, ar hono mikká nai. Oinno oinno decor, oinno oinno koum, oinno oinno zagar maze refugee boinne de asé. Lekin Rohingya koumor refugee dilla, endilla behudagiri. Hé, te hoitam, hoile de hotá aró beci lamba ówa foribo. Ín dekíle de asé, ín óur cánor hotá. E koum íne kengori azadi lotto óibo bái? Ar koum ínor uore kengori Allar rahmot aibo? Buzó né? Ziyanolla añárattú refugee óna foijje. Bilkul añára forai félai, nizor oukat forai félai. Tóile koum íne kengori azadi lotto óibo azi? Añárar Allaye hedayet gorouk. Añí nizottu futhú dine moli sob dekí bái. Military goijjé de zulum hín baade yó Mog bagi hoilla gorí zulum goijjé so. Ei zonno tar baade yó Rohingya koum buzón no faidde. Allaye hedayet gorouk.